Glava 9. Čuj, Izraele, ti danas prelaziš preko Jordana da uđeš i naslijediš narode veće i jače od sebe, gradove velike i ograđene do neba. Velik i visok narod, sinove Enakove, koje znaš i za koje si slušao, ko će odoljeti sinovima Enakovim? Znaj dakle danas da je Gospod Bog tvoj koji ide pred tobom, oganj koji spaljuje. On će ih istrijebiti i on će ih oboriti pred tobom i izagnaćeš ih i istrijebiti brzo, kao što je kazao Gospod. Kad ih Gospod Bog tvoj otira ispred tebe, nemoj da rečeš u srcu svom, za pravdu moju uvede me Gospod u ovu zemlju da je naslijedim, jer Gospod tjera one narode ispred tebe za nevaljalstvo njihovo. Ne ideš za pravdu svoju, ni za čistotu srca svojega da naslijediš tu zemlju, nego za nevaljalstvo tih naroda Gospod Bog tvoj tjera ih ispred tebe i da održi riječ za koju se zakleo ocima tvojim, Abramu, Izaku i Jakovu. Znaj dakle da ti Gospod Bog ne daje te dobre zemlje za pravdu tvoju da je naslijediš, jer si tvrdovrat narod. Pamti i ne zaboravi kako si gnjevio Gospoda Boga svojega u pustinji od onoga dana kada iziđoste iz zemlje egipatske, pa dokle dođoste na ovo mjesto, nepokorni bijaste Gospodu. I kod Horeba razgnjeviste Gospoda i od gnjeva šćaše vas Gospoda istrijebi. Kad iziđoh na goru da primim ploče kamene, ploče zavjeta koje s vama učini Gospod, tada stajah na gori 40 dana i 40 noći, hljeba ne jedući ni vode pijući. I dade mi Gospod dvije ploče kamene, ispisane prstom Gospodnjim, na kojima bijahu riječi sve koje vam izgovori Gospod na gori i sred ognja na dan zbora vašega. Poslije 40 dana i 40 noći dade mi Gospod dvije ploče kamene, ploče zavjetne, i reče mi Gospod, ustani, siđi brže odavde, jer se pokvari narod tvoj koji si izveo iz Egipta. Siđoše brzo s puta kojim zapovjedih i načiniše sebi liven lik. Još mi reče Gospod govoreći, pogledah ovaj narod i eto je narod tvrda vrata. Pusti me da ih istrijebim i ime njihovo zatrem pod nebom. A od tebe ću načiniti narod jači i veći nego što je ovaj. I ja se vratih i siđoh s gore, a gora ognjem goraše i dvije ploče zavjetne bijahu mi u ruku. I pogledah, a to zgriješiste Gospodu Bogu svojemu, salivši sebi tele, i brzo siđoste s puta koji vam bješe zapovjedio Gospod. Tada uzeh one dvije ploče i bacih ih iz ruku svojih i razbih ih pred vama. Potom padoh i ležah pred Gospodom kao prije, 40 dana i 40 noći, hljeba ne jedući ni vode pijući, radi svih grijeha vaših kojima se ogriješiste, učinivši što je zlo pred Gospodom i razgnjevivši ga. Jer se bojah gnjeva i jarosti, kojom se bješe Gospod razljutio na vas da vas istrijebi. I usliši me Gospod i tada. Bješe se Gospod i na Arona razgnjevio veoma, da ga šćaše ubiti, ali se molih tada i za Arona. I uzeh grijeh vaš koji učiniste tele i sažegoh ga ognjem i razbih ga i satrh ga u prah i prosuh prah njegov u potok koji teče s one gore. I u Taberi i u Masi i u Kibrot Hatavi gnjeviste Gospoda. I kad vas posla Gospod iz Kades Barne govoreći, idite i uzmite tu zemlju koju sam vam dao, opet se suprotiste riječi Gospoda Boga svojega i ne vjerovaste mu i ne poslušaste glasa njegova. Nepokorni bijaste Gospodu od kad vas poznah. Zato padoh i ležah pred Gospodom 40 dana i 40 noći, jer bješe rekao Gospod da će vas potrti. I molih se Gospodu i rekoh, Gospode, Gospode, nemoj potrti naroda svojega i nasljedstva svojega, koje si izbavio veličanstvom svojim, koje si izveo iz Egipta krijepkom rukom. Opomeni se sluga svojih, Abrama, Izaka i Jakova, ne gledaj na tvrđu naroda ovoga, na nevaljalstvo njegovo i na grijehe njegove. Da ne reku koji žive u zemlji odakle si nas izveo, nije ih mogao Gospod uvesti u zemlju koju im obeća, ili mrzio je na njih, zato ih izvede da ih pobije u pustinji. Jer su tvoj narod i tvoje nasljedstvo koje si izveo silom svojom velikom i mišicom svojom podignutom.